Atvinnu- og nýsköpunarhelgin fór fram hér á Akureyri helgina og mér skilst að það hefur verið líf og fjör þar að venju. Hvernig upplifun var það fyrir þig sem hugmyndasmið að koma á svona helgi? Þetta er bara meiriháttar. Það er bara, ég sakna þess að sjá ekki fleiri þannig helgina. Því að það er gríðarlegt stuðningsnett sem að fullt af fólki sem kemur og gefur góð ráð ef maður er með eitthvað hugmynd hvernig maður getur komið inn í framkvæmd. Og hvernig virkar þetta? Þið kynnið hugmyndirnar og hvað gerist svo? Þessi helgi gengur út á að vinna, nummer 1, 2 og 3. Það er eins og ég var með hugmynd og ég kynna hann í upphafi helgar og ákvaða að vinna með hann helgina og þá var fullt af fólki sem að kom og rýndi hana til gagns og sagði mig hvað virkaði og hvað ekki og ég vann svolítið eftir því fyrir utan að koma henni, niður á blað, ekki bara úr hausnum og niður á blað. Það er það sem að skiptir máli og geta kynnt hana. Og áður en við förum nú aðeins í þína hugmynd, þá varst að segja mér frá ýmsum hugmyndur sem hefðu komið þarna fram, viltu kannski nefna nokkuð dæmi? Já, ég bjóst svo ekki við að vinna. Það voru alveg frábærar hugmyndir hérna. Það er til dæmis rabarbara-verksmiðja. Það var ein sem að vildi nýta rabarbara, sem er náttúrulega bara illgresi, og bara vex út allt Ísland. En það er víst töluvert hátt verð á rabarbara erlendis og það er hægt að vinna alls konar vörur, allt frá hreinsefnum, sultum náttúrulega eins og við þekkjum og fullt af öðrum vörum sem hægt að vinna úr þessu. Mér finnst hún frábær. En þú sigraðir á þessari atvinnu- og nýsköpunarhelgi og fékkst vinningsfé til þess að koma þér af stað. Segðu okkur frá hugmyndinni þinni. Já, ég vil gera svona tölvustýrða tógvél til þess að draga áfram bretta og skíða fólk. Þannig að það eru til svona tógvélar í dag. Það eru bensínknúnar flestar. Það eru bilunargjarnar og mjög ónákvæmar. Og þið þekki til dæmis svo Helgasinir sem eru að mála bæinn rauðan og hoppa milli húsa og svoleiðis. Þeir eru að nota bensínvél. Ég hafði einmitt samband við Eika þegar ég var að hugsa þetta, hvernig þetta geti verið. Spurði hann hvort það væri rétt sem ég héldi að þetta væri ónákvæmt. Hann sagði mig það og ég spurði hvernig myndi það lítast á að þú geti, bara ákveðið það að hér verður á 50 km hraða. Í staðinn fyrir, núna er það bara þeir sleikja puttan og vonast til þess að ná á milli og honum fannst það bara frábært og vonast til þess að sjá eða komið fram. Og síðan náttúrulega bara fyrir krakka, að geta búið til einhverja braut, og dregið bara eftir getu yfir brautina, þá getur þetta orðið fyrir svona minni bæjarfélög, eins og Grímsey, Hrísey og Grenivík og fleiri staði sem að gæti þá boðið upp á skíðaíþrótt eða vetraríþróttir. Já, án þess að vera í rauninni með skíðasvæði eða skíðalykt þá gæti þetta komið í minni bæjarfélög. Já, þetta er náttúrulega miklu ódýrara og miklu einfaldara heldur en nokkuð tímann að reisa og vera með skíðalyftu eða reka skíðalyftu. En segðu mér, hvernig er framhaldið? Þú hlýtur að þurfa að fara í samstarf með einhverjum og til þess að láta þetta verða veruleika? Já, ég horfi til slipsins hérna á Akureyri. Þeir eru að framleiða, með DNG ferðarvörurnar og ég horfi til svona hvernig þær eru framleiddar. DNG er náttúrulega byrjaði 85 og er náttúrulega bara frumkvöðlega verkefni og hefur gengið rosalega vel. Þeir eru náttúrulega að framleiða fullt af vindum í dag og þeir eru komnið með, þetta er búið að þróa svo mikið. Þannig að fyrir mig að fara inn í fyrirtæki eins og Slippinn, fá þá til þess að hjálpa mér með alla þá tæknitekníku sem er það, þá ég held að það er bara rosalega flott. Og ertu komið með plan, markaðsplan og fara að keyra þetta í gang? Hvenær ímyndar þér að þú getur séð fyrstu tógvélina tölvustýrðu verða veruleika? Þetta tekur alltaf rosalega tíma. Þetta er ekki fyrsta stykki sem ég kem að smíða og það væri alveg draumur ef ég væri komið með svona prótótípu næsta vetur. Ég er ekki viss, en það væri alveg bara framúrskarandi ef ég væri komið með prótótípu næsta vetur og jafnvel bara framleiðsla eftir 2-3 ár. En ef þetta gengur vel þá tekur þetta 2-3 ár að komast í framleiðslu.